Baru be nak lemak. Cerita hidup ini. Kak, ongkos, Kak, 2.500, 2.500. Ongkosnyo. Kak, dak kado bayar 2.500 be lagi nak nangis. Cak nyesel nian rai kakak ni. Aman ngajak kenalan. Ijing anen buntunyo kakak ini.